seguransa, liga husi polísia, fó atensaun tiha ona katak buat fogetes ou petasan sira-ne'e, ita labele sunu arbiru iha fatin ne'ebé arbiru. Ita labele sunu iha fatin arbiru. Ou ita bele dehan katak labele sunu arbiru iha fatin-fatin sira ne'ebé sai hanesan fatin relijiozu, fatin fiar ninian, ezemplu ida mak uma kreda ou kapela sira. Ne'ebé husi seguransa fó atensaun kedas tiha ona katak bele sunu iha fatin própriu. I depois segundu, katak labele sunu iha misa, durante misa la'o hela i labele sunu. I depois de misa mak foin bele sunu, maibé ne'e mós buat ne'ebé programa ne'ebé seguransa fó sai kedas tiha ona. Atu ne'ebé sira halo, atu ne'ebé halo ne'e, hatudu hela dehan katak ita falta respeitu. Ita falta respeitu tanba misa kuandu la'o hela, depois ita hakarak hatudu. Ida tanba ita hanoin ita haksolok, loos duni, maibé ita haksolok hodi simu, hodi sunu petasan sira-ne'e, maibé la'ós ninia tempu ne'ebé iha misa ninia laran. Misa ida-ne'e presiza ita atu fó louvór ba Maromak, fó grasa ba Maromak, i la'ós atu tiru. Tanba ne'e mak atu ne'ebé hatudu husi hahalok sarani balu sira-nian ne'ebé sunu iha igreja balu, kapela balu, ida-ne'e ita buka atu hadi'a fila fali. Sala loos duni, katak tiru liu tiha ona, maibé buka atu evita fila fali, atu muda, atu tinan oin labele akontese tan. I tinan nia laran 2024 ne'e, mai fali Natál ne'e labele akontese tan hanesan ne'e. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.